Nyob zoo, hnub no kuv qhia peb thob cov kwj ntswg zoo zoo nkauj uas yus xov tsev kom nws muaj cov ntswg zoo zoo nkauj na, peb sawv daws soj qab saib tau na. Ces kuv yuav ua ob peb daim ntawm no rau peb tau xauj. Peb cov uas tsis txawj no ces peb xyaum saib ua, ho yog peb cov uas txawj lawm no ces thov txim ntau thiab peb npom kua lossis peb txhob saib zaj video no. Ces peb cov tsis txawj zeeg rau peb cov uas tsis txawj xwb. Ces peb tsis tau txawj lossis tias peb tsis tau ua dua li no, peb pom luag ua zoo xwb no ces yus tsis tau nqis tes ua no ces peb saib kuv coj peb maj mam xyuas saib zoo li cas ua thiab yuav swb li cas ua, qhov chaw dhos yog dhos li cas ua, thiab yus swb yog swb li cas ua thiab lub tus ntswg ho zoo nkauj li cas ua mas peb yuav soj qab saib saib ib ntsis thaum peb ua tau lawm nws ho zoo li cas ua na. Nws zoo li no na, peb saib nws zoo li no. Thaum muaj ob tug ntswg zoo li no, ces peb saib tau li no na, sab twg los tib yam nkaus. Ib yam uas yog tias yus swb ib tug ntswg los tau, ob tug ntswg los tau, peb tug ntswg los tau, nyob rau ntawm yus nyiam, nyob rau ntawm yus nyiam swb yus nyiam ib tug los yus nyiam ob tug, los yus xav swb ua ob tug los tau, xav swb ua peb tug los tau. Tab sis hnub no kuv qhia peb ua rau ob tug na. Ces kuv yuav coj los sib dhos lossis coj los tso ze ze kom nej thiaj pom tseeb yom, rau qhov tias nyob deb zog no ces kuv nqa los tso ze zog rau nej tau xauj ua ke. Nws dhos zoo li no na, yog tias thaum dhos tau mas nws zoo muaj qhov cov ntswg ob tug ntswg zoo li no. No ces tsis hais xov sawv ntsug, tsis hais xov rov ntav los yeej puav leej xov tau tag nrho huv tib si, nws kuj muaj qhov zoo nkauj tib yam nkaus. Sab hauv sab nraud los yeej zoo nkauj tib yam nkaus li ntawd na. Li no, dhos kom zoo li no ntag. Ua tsaug na.